Maaf. Anak dendang, DJ, tukang saluang, kito juo tukang oyak, ya. Dek nasi lah ka tongah, dek juadah lah tedang, namonyo makan kito basamo-samo, ya. Yo, tarimo kasih banyak-banyak, ya. Lanjut, ya. Bapak. Bang Ahok kan sadang mancari. Pesan. Stop. Lah dari acok dulu kalau awak nan tuo, Kak Isur. Cubo-cubo jo lah isi tampek Pak Inyiak agak sakali-sakali, ya. Asa lai Inyiak oi nan mambao, oi ndak sakali wak namuah juo. Oi dek batamu lai sakali nangko, batali panjang lah tu andaknyo. Oi dek awak jo bajodoh, lai balimo, balimo. Anam malam ko dari kini. Acara gurau saja, gurau. Awak baniaik dicubo pulo bisuak ka tampek Inyiak ko. Up, Pak Inyiak. Kalau iyo ka naiak ari Senin samo Rika Loban, ya. Ah, bitu ah, jalehnyo. Ko ari Senin oi Inyiak suruah naiak. Ari Senin denai di siko baguraunyo. Oi nan lain ari lah bisuak kami naiak. Up. Bapasan pulo yo ka Kak Isur. Rombongan awak ka tampek Pak Inyiak cuma duo ari, Senin jo Rabu. Piliah dek Kak. Bialah beko awak rambuakkan. Up. Tapi ndak Cik Isur jo ka ompek-ompeknyo. Ya. Up. Bapasan ka Pak Inyiak ciek, ya. Kalau bialah ambo rembukan beko manjalang ka pulang beko, ya, tunggu kaba dari Yulia. Up. Ndak, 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 ndak. Jadi ya, nah, pokoknyo agiah kaba sajo ka Yulia, ya. Nyo barati baduo nan kurang kotak malam tu jadi, ya. Barati beko dicari ka baduo ko, ya. Insya Allah lah ka jaweknyo Senin, ya. Bisuak kami kaba anak ka Yulia, oi tingga Inyiak manunggu kabanyo. Asa lai dapek Inyiak bagurau ka sangka, sakali sabulan, oi alah juo. Cuman pasan ciek ka Dewi. Dewi Senin bisa kan? Amai oke Senin kan? Insya Allah. Ya tu manjapuik Amai bacarnyo. Dakek kan tu. Ah, iyo, iyolah. Iyo tu. Iyo. Dih. Ah, berarti oke, insya Allah jak Amai ya. Bialah kandak didendangan, dek Apak Inyiak tangah malam ko. Asa lai samo sasuai paretongan, oi nan dek denai lah sese sajo. Hap. Jadi, kalau lah sese kajaweknyo malam kini, alhamdulillah ya. Tapi dek nomor HP den ndak ado jo Pak Inyiak, agiah kaba sajo ka Yulia, etek kadai Gaduang Batu nan nomor 2 nan iko. Ya, aku pesan dek Pak Inyiak ya. Iya. Bialah kandak, oi, didendangan, jan duduak dah pamanuang juo. Kok nomor HP nan Pak Inyiak rusuahkan, balaki sudah bagurau dibari juo. Oi, caliak pandangan mato dah, ka Sari sajo pancaliakannyo. Patuiklah rancak geleng panoko, dek kayu lapuak nan manantinyo. Cemburu Pak Inyiak ko, duduak bana lah kek baco dek kali ya. Pado kadai gurumeh dek kadai nan baju putiah ko. Ya, duduak bana sakali ya. Ya. Pak Inyiak. Rencana yo itu. Agak lain nampaknyo pambayaan iya madok ka iya kini. Gosok-gosok ka di rumehnyo iya nampak ya. Oh. Ya. Kalau jadi Yulia jo adiak Pak Inyiak Bang Codok tu, cuma nan ka iya sadio cieknyo. Tali tambang. Nyo toke jawi tu, jawinyo banyak ya. Sadang lapeh pulo kini. Ni dak ado nan magaduah doh. Pak Inyiak. Kalau tali tambang tu bisa pakai tu. Kalau tak temes tu, di Batu Balang loweh tanah ya. Pindahan ka Batu Balang ka sasadonyo. Eh, tak sasadonyo dah, satongah ya. Ya, kalau sadonyo lobo nak ya. Ya, satongah lah ya. Oh. Yulia. Itu kalau dapek dek Yulia tali tambangnyo tu, Yulia. Jan sampai putuih, Yulia. Tali orgen patang lah putuih pulo nampak dek Pak Inyiak. Ko tali tambang lai jan sampai putuih pulo. Tali orgen kanapa tu putuih dek Yulia? Ang lesek ang, Yulia. Tali orgen tu pokoknyo putuih, Nyiak. Nyo dek lah gontiang. Makonyo sabanta lah putuih. Tapi kalau tali tambang Bang Codoik, kito cari tali nan togok. Ndak tolok jo tali togok, kito agiah rantai. Kalau tali kopa, kito agiah ko ya. Ya, aku pasal Julia. Ap. Cuma nan lain barusuah ya. Danga dek Pak Inyiak elok. Lah jaleh ya duduak jo Bang Codoik baduo. Eh, tu sia namo ya? Tu sia namo ya, ya? Nan dikek ka saluang. Lai perai nyo itu keceknyo ya. Jadi ya ko nak danggapnyo dah. Ya ko punyo ati pulo ko Bang Codoik. Ya. Ah, sia namo nan iko nyo Bang Codoik? Namo Bang Codoik, ya. Oi, bagurau kito malam ko. Oi, pasanang Bang Codoik hati di dalam. Kok namo denai Bang Codoik tanyo, imbaukan sajo denai, oi Dewi Agam. Op, Pak Nyiak. Tek kadai, ah. salaruik salamo nan ko, Ayah. Nan biasonyo namo sajo taunyo, Ayah. Nan mancaliak urangnyo baru iko Panyek baru. Tamasuak senior-senior ciek. Tapi mirip-mirip Ica Pasaman nampak dek Panyek, Ayah. Iyo. Iyo. Bapasan pulo Bang Codoy. Kakak Dewi. Nan satu, bah. Dari tadi Bang Codoy aro-aro mancaliak lai. Pasan ka Sari. Bang Ahok baru sanang ati mancaliak goyang Sari, goyanglah cek Sari. Payakumbuah di Pasaribuah. Di Pasaribuah, Payakumbuah, Pasaribuah. Sari, goyang. Ya, ya. Up. Panyek. Iyo ndak bisa ditingga Dewi agak bisuak deh. Baa kecek Bang Codoy. Kalau ka sangka ya, Pok Dewi, jan tingga dia. Kalau tingga Dewi bisuak, Bang Codoy ndak ka gurau dah itu keceknyo. Ya. Ah, baa kecek Panyek ya. Ya. Up, Dewi Ca, Dewi Ca. Iya. Yulia, jujur salah. Bang Codoy tu nyo baru-baru pandai bagurau bana baru. Kok ka muko bagai ndak pandai doh. Itu pandai-pandai iya sajo tu nyo. Salah Panyek tu. Iyo sabana dibisiaknyo ka iya antah ko. Kalau lempek tigonyo ya, baoknyo ka sangka dih, jan ditinggan. Tu pasan Bang Codoy bana ka iya, ndak bagarah iya doh. Panyek, dek bakacek iko mirip jo Ica, dek nyo bapambayaan patang ko. Bakaceknyo jo mirip jo Ica. Carito urang jan Panyek dangakan, itu ka mamburuak namo Iwi sajo. Kok status Iwi Bang Codoy tanyokan, lah 5 taun denai ampek tigo. Alialah lagu Bang Ahok ka nan lain. Hop. Banyak. Jadi, untuak ka muko sajo iya guno dek Bang Codek ko. Nan atinyo ka Dewi ya, ndak masuak doh ko ya. Sajo. Iyo. Oh, tak ado doh. Ya, batua. Kato iya naiak Gunuang Batu pakai baju ijau. Panyek, panyek, nan baju ijau tu lipek tigo tu panyek, itu pasalnyo. Ah, itu panyek jawek, baru sabulan ampek tigonyo baru. Ah, tadi lah ado gasak-gasak pulo panyek panyek ko. Up. Ya. Berarti adiak panyek ko urang mamato ko. Pai ka lapiak nyak nampak, pai ka lapiak nyak nampak ya. Up. Yulia. Pasan panyek, cek. Dek Yulia ampek tigo. Dek Bang Codek ampek tujuah. Tapi kalau sampai kapa balabuah ka tapian bisuak, jan dilarang-larang Bang Codek bagurau. Rugi panyek dinyo. Itu sajo pasannyo, Yulia. Up. Kalau bagurau ndak ka iyo larang doh panyek. Tapi kalau ka mancaliak jando-jando nan rancak, iyo ndak buliah diaja doh. Iyo turuikan. Ha, tu sajo leh. Kalau bagurau, bialah. Ya. Ndak pandai iyo bakaco. Kaco diri iyo tu. Ma lo ado jando nan sarancak, ya? Kalau masalah jando, ya nomor satu kini ko. Op. Iyo, banyak. Awak sa ka muko, banyak silau mato awak dinyo. Apo gunonyo jando rancak nomor satu, banyak? Kok mato Bang Sodok iko ka Dewi sajo nyo, ya? A guno rancak, ya, kalau matonyo ka Dewi sajo. Ya. Alialah lagu Pak Inyiak ka nan lain, lah panjang pulo lagu nan iko. Lawik lah lamo dipajanin. Lagu Basorang ka Sari. Ko dari Bang Ahok. Ha, tuka lagu lai. A lagu Sari? Adih. A Sari? Kito agiah lagunyo Bang Ahok, ya. Bakucak, ya. Bakucak hati Sari mancaliak Bang Ahok pun tibo, ya. Bang Ahok tubuah den kan bana, datak jantuang di dado den ai. Lah bakucak badan sabalah, cinto baraso ndak ka sampai. Lah den ai cubo nak manyuruakkan dah hati ko, icak-icak ndak suko, tapi katiko batamu pandang dah tantu lah nak dikatokan. Op. Bapasan pulo Bang Ahok ka Sari. Kalau nyampang sampai niaik kito, Diak. Lai namuah Sari baranti badandang, Diak, ya. Mamacah-macah piriang sajo di rumah karajo lai. Ya. Bang Ahok cubo dangakan bana, bialah den ai manjaweknyo. Asa langsuang baniaik ka bungo, namuah bana den ai baranti badendang. Jadi jodoh ko indaklah jaleh dah dapek ko, elok oi rata tangan, garam di lauik, asam lah di gunuang, tu mah batamu juo di pinggang. Garam di lauik, asam di gunuang. Pasan Bang Ahok ka Sari. Lai ndak ambok-ambok di gurau sajo dah, ya. Lai nan sabananyo, ya. Abang Ahok cubo dangakan juo, bialah den ai manjaweknyo. Kalau ndak picayo bang jo ambo, ambiak pisau bang, palalah dado ko. Tapi jodoh bang indaklah jaleh, antah ko elok oi rata tangan, garam di lauik, asam di gunuang, tu mah batamu juo di pinggang. Garam di lauik, asam di gunuang, tu mah batamu juo di pinggang. Bang Codok cubo dangakan bana, datak jantuang di dado den ai. Lah. Yulia. Ko Ahok bapasan santa ko? Nan barompek ko harus tabao dek Yulia. Taragak bagurau di gaduang batu sakali-kali, ya. Kecek Ahok ko, yo indak kayu janjang dikapiang ko kalau nak barompek ko naiak. Nah, jadi balimo jo kalaban suak. Ndak ado kayu nan buya, janjang dikapiang masuak ya. Kalau ndak ya bawo, kapalo ja dikapiang. Ah, ya. Nah. Kecek Bang Ahok. Nan tadi iyo dah pai. Nan Dewi pai pulo, kecek Bang Sodoy. Ha, tu. Nan Kak Isur, bia pai nyiak. Ha, tu. Tolong ya. Pai nyiak ya. Kecek Bang Ahok, nan Bang Ahok, Sari iyo harus pai. Kalau kecek Bang Codoik, nan Dewi iyo wajib pai. Nan Isur beko iyo pai nyiak baok ya. Ha, ko pasan santam ko ya. Ya. Buliah rato kito ciek surang ya. Ha. Bang Ahok, cubo dangakan juo, bialah inai oi mandendang yo. Asa Bang Ahok den mambaonyo, oi namo bana den dai candonyo. Tapi jodoh ko indak lah jaleh dah antah ko, elok oi rata tangan, garam di lauik, asal di gunuang tu batamu juo di pinggang. Hah? Asa Sari tahu? Niaik Bang Ahok ka siko? Iyo ka manjapuik Sari, mambaok ka Gunuang Batu Sari ya. Kok dapek namonyo tingga sinan sakali, sambia manjalo rumah mintuo. Ya. Ha, tu ah. Bang Ahok cubo dangakan juo, bialah denai mandendangan. Denai baambiak ka harago. Sari? Sasudah Sari? Tingkah pulo dek Kak Dewi. Mai. Kok bajadi Amai jo Bang Codoik? Tu karajo Amai magiah minum jawi, jo magiah makan jawi, lain-lain dah, ah, karajo Amai. Amai baronti pulo badendang. Apo nyo? Sari. Minta Apak nomor WA. Minta Apak. Minta naiaklah ka sangka. Jankan Bang Ahok sajo lai ko ya. Sadangkan etek kadai Gunuang Batu sajo, baolah Sari tu dah, baolah Sari tu dah ya. Nan samo-samo polusi lai sanang atinyo ya. Apolai Bang Ahok ya. Ya, lah sadang marando ko. Ya. Ha, ha. Up. Up. Bapasan Bang Ahok ka Inyiak ciek ko ya. Ndak Inyiak nan ka mintak nomor HP Sari doh, Bang Ahok nan ka mintak beko. Inyiak macam-macam je Inyiak mah ya. Ka mintak nomor HP Sari pulo. Ya. Iya. Iya. Nyiak. Jan maguntiang dalam lipat laju, Nyiak. Ndak buliah baitu deh. Kalau Pak Inyiak ndak ka mungkin minta nomor anak doh. Tu nomor amanyo etek kadai tu paralu. Kalau dek Pak Inyiak cukuiklah nomor Yulia sajo. Ah, barusan sagalo urusan jo nyo ya. Sabab Yulia etek kadai nomor 2 di Gunuang Batu. Iya. Ah. Kalau iyo nomor 2 ya, Nyiak. Nan dari Kalaban nomor bara, Nyiak? di Palembang. Kalau ada anak gadis, jodohkan sama abang. Ha, ha. Ha. Tuka liriknyo, Wi. Kalau Bang Codot perai, ayo sama Dewi. Ha, tu contohnyo. Ya. Duduaklah Uda, ondeh dari nan pandai. Nan bakandak ondeh dari bari juo. Kalau Bang Codoik ondeh lai perai, rancak bajadi Bang niaik kito. Oi Abang Codoik, dangalah kini, bakandak lai dibari. Kok jadi jo Bang Codoik den kini, bia den lai mambari makan jawi. Asa sandang di dalam ati dah, apo kandak Uda dibari juo. Jo Bang Codoik niaik bajadi, baraka sandang di dalam dado. Iya, nanti. Jo Bang Codoik niaik bajadi dah, mungkin Dewi indak marando lai. Bialah den lai jahek muluik ko, raso tak mungkin. Eloklah dijago jarak kito, kalau batamu raso tak mungkin. Jadi jodoh ko. Bapasan Bang Codek ka Sari, ya. Tulis nomor HP Sari. Bang Codek, Bang Ahok. Ya, tulis nomor HP Sari, tolong agian ka Bang Ahok, ya. Ko pena jo karateh. Jan ka Inyiak, ka Apak Inyiak pulo agian ndak, ya? Ka Bang Ahok agian. Ya. Duduaklah Bang Codek di nan pandai. Oi, nan bakandak alah dibari. Kok kareh ati Bang Codek ka denai, lai panyayang ka anak tiri. Dek denai lah lamo marando dah mancari laki malam kini. Lamo bana denai cari ko, kok lai Bang Codek dah ka pangganti. Pado lamo denai cari ko, kok lai Bang Codek ka pangganti. Ko dari Sari, nomor HP Sari lah babuek ko, tapi yo harus Bang Ahok japuik ka muko, itu keceknyo, ya. Ya. Ndak si wakil-wakilan doh. Nomor HP Sari lah doh. Tapi yo Bang Ahok japuik ka muko. Ndak buliah wakil-wakilan. Off. Sari. Asa Sari nan bagian ka Bang Ahok. Japuik ka muko. Ha, tu lah. Off. Ko surat cinta untuak Bang Ahok dari Sari. Cubo ama Sari naiak calon mintuo Bang Ahok. Ayo, ko. Ha. Ah, kasian. Makasih, Bang Ahok. Ya, tu, ya. Iya. Ha. Off. Berarti Isur ko ama Sari. Iya, batua. Ahok. Kalau iyo Isur ko amanyo Sari, tapaso Ahok bamintuo ka Pak Inyiak lai, ya. Panggia mintuo dari kini. Ah, mangarti? Iya. Minantu ondeh dangakan kini, bia mintuo mandendangnyo. Kok iyo Sarawak Nation. Ah. Ko dari Pak Inyiak yo, dek ari balai di Sangka bisuak. Nan Codoik ka muruih jawinyo pulo. Nan Codoik lah mintak pulang. Iyo. Lah baiyo Bang Ahok jo Bang Codoik, Nyiak? Nan abang, yo? Iyo ka magiah Dewi. Nan Bang Ahok ka magiah Sari, nye. Iyo mintak ka Bang Codoik. Mintak ka laki keceknyo. Ah, baganti lai. Baco dulu lai, yo. Yo. Laki yo ado siko mah, manga ka awak mintak itu keceknyo. Yo. Bagageh onde-onde inyiak pulang, awak batamu sakali nangko. Asa dapek mato mamandang, labiah baraso awak nan punyo. Dek minantu, oi dangakan kini, bia mintuo mandangannyo. Ah. Kak Dewi. Ka iyo ka indak? Urang ka pulang lai. Kok iyo turun ka bawah? Nah, tu. Ka iyo ka indak? Sur. Pak Inyiak babini di rumahnyo, Sur. Di lapiak gurau Pak Inyiak ndak babini doh. Samo jo ndak dendangnyo. Kalau datang lapiak nyo mangaku ampek tigo sadonyo, Sur. Di rumahnyo balaki. Samo jo Pak Inyiaknyo, Sur. Iyo. Bye, Sur, yo. Hop. Berselingkuh di lapiak gurau kito, yo. Ha, ko pasan di Pak Inyiak, yo. Kak Dewi ka iyo ka indak? Ndak baa doh. Indak doh, ndak baa doh. Hop. Ndak duduak lamo ka deh. Pai basalam ajo. Jo Bang Codoik. Sekedar basalam sajo. Ambiaklah ko salam ta. Ka iyo ka indak ko ai. Nan ko Sari oi alah basalam, amaknyo Nia jo sia pulo. Nyampang niaik oi ka dilansuangkan, panggia mintuo Codoik malam ko. Ai dek bakandak lah dibari, bagurau basamalam nangko, nak ka bawah. Ini karena banyak pesan ke depan. Lalok lagi uni, ya. Ntar ya lalok. Jam bara ko kini ko, jam 3. Ya. Selamat malam, sampai pagi, berjumpa. Ya, oke, siap. Up, up. Nah. Up. Ya. Jan lupo. Ka Isrul doh ciek lai. Ha. Oi dek inyiak dangakan kini, kok Dewi Sari basalam malam ko. Kok dapek, oi pintak den kini, jo sia pulo ka basalam malam ko. Terima kasih, terima kasih yang sudah berlangganan. Terima kasih banyak-banyak, ya. Kita live setiap malam, ya, setiap malam live kita, setiap malam. Bakandak inyiak lah dibari, dek minantu danga malam ko. Hop. Wi. Alah, jalan, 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 jalan. Bagageh bana oi nyo pulang dek minantu Codoik baitu juo. Sabalun kini ko pulang, tarimo kasih banyak malam ko. Oi nangko nasi alah babayia. Tarimo Iya. Yalah, ya, mungkin jo lagu sabanta ko, Sabuang Salapeh Ari Patang, si Busu ndak baliak lai, dek wakatu juo mamisahkan kito, ya. Cilako jalan basimpang, nan ramak kito nantikan. Kok ado bunyi saluang jo orgen nan batingkah samalam ko, atau pantun nan dendang nan mangisi, jurumudi kok salah kato, salah sampaikan, nan kami mintak maaf sabanyak-banyaknyo, ya. Barila-rilalah kanduang baragiah, buliah barakaik pulo kami mamakan. Jo bismillah kito bukak acara kito, jo alhamdulillah kito tutuik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, ya.